Pumitas TV presenta. Amigos míos, la cumbre de Bogotá, municipio de Bogotá, Veracruz. 15º aniversario, el joven Enrique García Hernández. Felicidades, estamos iniciando, estamos comenzando. Que todo el mundo se divierta cuando son las torres. 100% Manhattan, sí señor. Activa tus sentidos y para tus emociones. Mira con la fuerza, la energía. Damas y caballeros, bienvenidos. El imperio de Jaloca. Damas y caballeros, que todo el mundo se divierta. Estamos iniciando. Bienvenidos a la música. Arriba, al sabor a los seres. Damas y caballeros, bienvenidos hoy. Todos están listos y todos están preparados. Iniciamos. El 3, el 2, el 1. Listos ya. La hora ha llegado. La hora ha llegado. El momento. Dejémonos de tanto bla bla bla. Javier, ponle sabor a esto. El internacional. La familia soltera. Manhattan. ¡Vale, cabecito! Sonido Manhattan. Aquí iniciamos. El rey del cabeceo. Aquí comenzamos. El espectáculo manhatero ya está listo. Vamos a iniciar. Está listo. El famoso Tito de Jalapa. El famoso Edwin. Súbase al escenario, Edwin. Súbase al escenario. Como se va a meter las playeras, Toneladas de energía pura, descargadas sobre todos aquí. El auténtico Arriba la mano, arriba la mano. conquista. Manhattan. El hermoso Javi te dará una noche de diversión total. Y recuerde, hoy es Sonido Manhattan. Música y mayoría. Ahora. Mis manjateros, bienvenidos al mundo mágico de Javier Barbosa. Javier, a darle guas. Dale duro, Javier. ¡Vale, cabecito! Sonido Manhattan. Amigos, comenzamos con un clásico de Cabecito Barbosa. Y todo por arriba. Ahora, aquí iniciamos, aquí comenzamos. Y todo el mundo, acá para acá. Vamos a bailar, vamos a gozar.
aquí la familia Solera, que ganamos presente, y con mi gatita, a llamar a la otra banda. ¿Cómo se llama esta banda? Pregúntame cómo se llama, que se olvidó. La familia Solera, de Calama, la familia Solera, y compadre Gato, hermano su mano de Gato. ¿Cómo se llama esa banda? Por favor, y compadre Gato, aquí en Chicago, súper especial. Mi compadre Isaac, y hermosa Novani, la familia Jackson, los mujeres salvajes. Aquí iniciamos, inactivos en cabina, inactivos, vamos de arriba, sigue la cantada, vamos de arriba, sigue la cantada, vamos de arriba, y desde la ciudad de los vientos, desde Chicago, y como sobre todo, hasta Nueva York, en esa chica, el muy famoso Marrocín Romales, y famoso Redoca, y famoso Redoca, y famoso Alito, a esa niña, y famoso Alito, siempre caliecito, ahora, el Benito, la familia Solera, de la San Iglesia, el sur, la monte, y la mamá del reflejado, la familia Solera, de Calama, familia Solera, para seguir Galletita, de parte de los niños, tiene saludo, el famosito Guita, con sus dos soldados, y no, porque se comienza, vamos iniciando, para
Aquí estamos, sabroso. Estos sí nos traen, los dos aquí, hemos hablado, ahora. Internacional Sonido Manhattan. Vamos y caballeros, iniciamos ya. Y en este momento, la banda más chingona levanta las manos. Los que no van a llegar a su casa, los que van a amanecer chupando, los que van a perder la virginidad. La mano arriba, la mano arriba. Bríncale, bríncale, bríncale. Brincando, saltando. Vamos a caballeros, vamos a iniciar comenzando con la banda, con la banda. Y en ese momento la pregunta obligada de la noche: ¿a dónde están las mujeres solteras? Grito 1, 2, 3. ¡Arriba la soltería! ¡Brincando! ¡Solteros! ¡Brincando! ¡Solteros! ¡Saltando! ¡Las manos! ¡Brincando! ¡Brincando! ¡Saltando! ¡Arriba! ¡Quién que nos salga el cielo! ¡Quién que nos salga el cielo! ¡Bríncale, bríncale, bríncale! En este momento vamos a ver quién es el mejor amigo de la noche. Aquí las mujeres que vienen solteras, levanten la mano. Las mujeres solteras, trabajadoras, fieles, hogareñas, detallizas, las que saben hacer de comer, lavar y planchar. ¡Levanten las manos! ¡No manchen! Y vamos a ver a aquellos hombres, los hombres que vienen solteritos, la mano arriba. Hombres solteros, hombres fieles, cumplidores, los que se aventan así sin sacarse. Aquellos hombres que son como Javiercito Barbosa, los que no toman, los que no fuman, los que no dicen malas palabras, y son bien putos. ¡Sale, sale, sale! ¡No manches! ¡Vamos a ver! El señor Barreto Cugas, porque siempre ha sido Cugas, ya nos acompaña. Amigos míos, hoy tenemos club de baile que bailan, fenomenal, bailan chingón. Vamos a invitar a una pareja por cada club de baile aquí arriba del escenario. Vamos a invitar a los amigos sonideros, vamos a invitar a toda la banda, por supuesto, de los tóxicos sonideros, a la familia sonidera, que se jale una pareja o organización aquí arriba del escenario, por favorcito. Para irnos con la música y otros que bailen bonito, cada quien defienda su club de baile y cada quien que saque sus mejores pasos. Sí, señor. ¿Usted de dónde viene? A ver, ¿en qué organización es? Adictos solteros, aquí viene, venga, Sevilla. Aquí viene adictos solteros. Sácate a su pareja. Va a venir con el guisallero. Dame chance, Benito, dame chance. Así que, una pareja por organización. Vamos a hacer una para no ser blanco o blanco. Una por estación. ¿Ustedes de cuál estación son? Familia soltera. Los tóxicos, uno de los dos se queda, que me los dos. ¿Los dos? Bueno, ¿ustedes de cuál son? Adictos. Y yo bless al visito de la Luca. Sí, señor. Ahí nomás. ¿Cómo se llama? La familia ya presenta esta noche. Tras pena, las que destrozan mi
Y hoy que Se casó el Huitlacoche arriba. con un huracán famoso. Allá por la rumorosa, la bola la celebramos. Allá por la rumorosa. Se mueve la banda. Ya estaban en el estrado cuando llegó el sopilote. Estaban en el estrado cuando llegó el sopilote. Comanche. Aquí me señalas a la más borracha de la noche. ¡Que no baila! A la pelota, a la que ya no va a los bares, se compra su botella, señala, señala. Y venga, ¿qué no baila? La vamos a hacer. Hay camiseta en las redes sociales. Ahora. Venga, venga, venga. Aquí no soy, aquí no soy. La historia de esta famosa ¿Dónde los tóxicos? Aquí no los tóxicos. ¿Dónde está la familia Solguera? Aquí no lo mando, aquí no lo mando. No sé qué hacer con ella. Ya no van los bailes y se compra una botella. Quiero ver los Ya bailes. no van los bailes y se compra una botella. Se arranca la banda con la primera canción. Comanche, La chona luego Comanche. busca bailadora. Sube, sube, sube. Luego busca bailadora. Aquí ese seguidillo. La gente la mira y le empieza a gustar. Bravo, bravo, chona, nadie te puede ganar. Bravo, bravo, chona, Arriba, arriba, arriba. Todo el mundo. A partir de ese momento empieza el desmadre, ¿eh? Lo mismo que darse parado, lo mismo que darse sentado. Y arriba la solería. Todo el mundo. Venga. Venga. Yo no puedo bajar, yo no puedo subir. Ahora me tengo que comer si soy para el bailar. Yo no puedo bajar, yo no puedo subir. Ahora me tengo que comer si soy para el bailar. Todo. Soy chiquito. Aquí no soy. Aquí no soy. Aquí no soy. Toxi, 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 toxi. Toxi, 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 toxi. Toxi, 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 toxi. Los tóxicos, señores. Y la familia sonidera.